Iyen do bahut harabot jalloi. Hon hudugo foreigner iye loi tara pack guri dedon, iye guri dedon. Jiyok, bekkunore ju ju belle madan. Address no guri. Je hodanolai bocche ecche meeting-ot, sei hodagan judiyo ba ama Ajoy Sen babu, ama sir-e monitor gore, kintu te hono din public-o idu, ama public-o idu enei ekkan ei case-an bile idikken gora jar. Ecche ama Indrajit sabeyo no hologi, ama Ajoy Sen sir-eyo no hologi. Hono public-o idu nei. Hiyo jone sunyo nai ho. Tara iyen alochona no goron idu. Mui do besi lamba hoda no hom, jen nahi hoboran suno jiye, siyen bohut harap obo bilinei mone gorong, mo torobottun mui. Te mui tarare request gurim, parle, agediyo je amar hoi jiyon ama di ekko murubbiye, parle tara iyen withdraw goranani thik agede. Mui tarare aro ekkan request gurim, iyen tara immediately mane tara iyen withdraw gotto, siyen alochonat bone boi thai je obo. Sekkene do amar je haman gocchon dol, amar COVID-19-or iye sommone manuj indi undi jei no atton, dol, bekkunolai Chakma Hajong-unolai dol ham gocchon. Kintu ikku je haman oye, iyen do bahut harabot jalloi. Hon hudugo foreigner iye loi tara pack guri dedon, iye guri dedon. Je hoboran suno gelo ikkunu, siyen olai ikkunu adame adame bahut dukkito obak, bahut iye oi jebakkoi manuchun. Te mui tara idu request gurim, iyen sosat withdraw gorana dol age bilinei. Mor hodani durone iyot thum guri dilung.